Guðrún, takk fyrir að taka mót okkur aftur. Það mikil ánægja. Ja, við komum bara með þú býður og með þú hellir upp á. Þú ætlar að sýna okkur eitthvað nýtt í dag og ég get séð að þetta skrúfublað flugvél. En það einhver saga bak við þetta líklega eins og allt annað. Hver hún? Já, takk fyrir að spyrja. Við höfum mikinn áhuga að segja frá. Þetta skrúfublað úr þýskri flugvél sem var framleitt að Focke Wulf verksmiðunum í Þýskalandi og þessi atburður sem ég ætla að segja frá sem tengist þessu skrúfublaði gerist í október 1942. Og það eru stríðsátök og við erum í allt öðru andrúmslofti og það er allt annað tíðrandi heldur en í dag þar sem að það voru ekki friðartímar og ég held að sé mjög gott fyrir okkur að rifja öru hvoru upp hvernig það var að vera eilítið í nálægð við ófrið. Því að við Íslendingar eru mjög dekruð hvað það varðar. En það stóðum við sjálf síðan bara fyrir þess að Sturlungaöld, þeim látum sem þá voru. En þetta skrúfublað sem sagt úr það sem kallaðist Kondorvél, Kondor 200, sem að var flugvél sem að var framleita í mann rétt frá árinu 38 í Þýskalandi, sem sagt, og Luftwaffe, þýski flugherinn, sem að þegar þarna er komið sögu hefur tekið Danmörku og Noreg og er þar leiðandi með aðsetur í, og stöðu í Noregi. Að það eru sérst sjö hermenn þýskir sem fljúa þessari vél í njósnaferð til Íslands 24. oktober 1942. Og þeir koma að landinu og þar var mikill viðbúnaður, þarna eru Bandaríkjamenn komnir okkur til varnar og bretarnir á förum eða farnir og það fara strax tvær orustuvélar bandarískar, P-39 kallaðar, Bell-vélar, einsreifilsvélar á móti þessari stóru sprengjuvél sem þetta var, þessi kondorvél, hún var fjögurra hreifla og maður sér alveg að þetta er mjög voldugt skrúfublað sem þarna um að ræða og við eigum síðan fleiri gripi úr þessari vél og ég með sýni sorna þessu en það sem gerist þarna þennan morgun er að flugvélin kemur yfir landið og þessar vélar tvær minni fara á móti og þær gera strax atlögu og árás á þessa þýsku vél og hún leggur á flótta og þetta leikurinn færist meðal annars yfir Þingvelli og síðan einhvern tíman á einhvern tímapunkti kemst hún inn í skýjaþykkni og þeir missa sjónar á henni, af henni, en þeir finna hana aftur og eltingaleikurinn á endanum berst yfir Borgarfjörð, ofarlega í Borgarfirði. Og við vitum það að íbúar nálægt Eiríksjökli, til dæmis í Kalmanstungu, heyrðu gnýinn í flugvélunum þegar þær fara hjá og þá var staðan þannig þegar þangaði komið að þýska vélin er löskuð og við vitum ekki hvort einhverjir af þessum sjö mönnum voru særðir á þessum tímapunkti þó er það í raun afar líklegt og það rýkur úr hægra megin úr öðrum hreyflana þeim sem nær er búknum á vélinni. Og þessi, það verður auðvitað eldur því að síðan brotlendir þýska vélin og þær bandarísku hverfa af vettvangi og þetta gerist við svokallega kleppatagl sem er ekki langt frá Surtshelli svona til þess að staðsetja þetta er ekki langt frá Eiríksjökli heldur og það sem gerist næst er að þetta eru þetta hernaðarsvæði þarna kemur mannskapur frá bandaríska hernum það reyndar var braggi við Kalmanstungu ef svo má segja. En allavega þeir fara hana upp og þeir taka þær líkamsleifar sem fundust og það sem að þeir töldu rétt að þjarlægja vettvangi. En það var ekki allt fjarlægt og það gerðist í raun eins og á Íslandi á þessum árum, það er mikill efnuskortur, það er erfitt með flutninga til landsins. Þannig að það sem bændur í héraðinu gerðu eða í sveitinni hérna nálægt var að þeir fóru á vettvang eftir þetta og þeir eru að tíndu saman hluti sem þeir gátu notað í sínar vélar og sínum búháttum. Og einnig ýmsa gripi sem að þeir bara varðveittu og síðan hafa borist til okkar,
til dæmis er ég með tvo aðra gripi sem að eru annars vegar skambisa og þetta eru gripir sem koma hingað á 8. áratug síðustu aldar og þetta eru úr vélinni og eins armbandsúr sem að hér má sjá sem að hefur verið í sem að einn af þessum mönnum hefur væntanlega borið. Þetta er Browning-byssa, það voru framleiddar í Belgíu og á þessum tíma og við fórum í svona rannsókn í tengslum við þetta og könnuðum til dæmis hvað væri að frétta eftir að þetta gerist, það semst er ekkert sagt frá þessu í blöðum svo við sæjum en það kemur semst þetta gerist þarna á laugardegi og á sunnudegi er ekkert til dæmis í morgunblaðinu að þetta hefði átt sér stað, síðan kemur mánudagurinn þá er ekkert blað og svo á þriðjudeginum þá er það helst í fréttum að Kristján Tíundi sem það var veikur, hún hafi slegið niður. Þannig að það að sjö menn hafi verið skotni niður daginn áður eða sérst nokkrum dögum áður, það var ekki, það allavega kom ekki fram í fjölmiðlum þessa tíma en þetta er vel munað upp í Hvítasíðu og Hálsasveit og þessum slóðum. Því að fólk manu þetta vel eftir þessum atburði og hérna, þetta lifði lengi þar og það er gaman að segja frá því að Böðvar Guðmundsson nýti sér þennan atburði í sögum úr síðunni þar sem hann fjallar einmitt þá svona svolítið skáldlegan hátt þegar bændur fara hérna, upp á þetta slysa svæði og afla sér fanga og efnis í ýmislegt sem þeir notuði í sínum búskap. En það sem að gerðist síðan var að flugstjórarnir tveir á þessum bandarísku orustu flugvélum, þeir hétu Michael Ingleside og Thurman Morrison, þeir fengu silfurstjörnuna fyrir að hafa skotið vélina niður og granda þarna þessari vél sem að auðvitað gat reynst hættuleg og þó hún var í njósnaferð þarna þá voru þetta sprengjuvélar og þær gerðu óskunda á stríðsorunum á Íslandi sem við fjöllum ekki um hér, þessar kondorvélar. Það voru langflegar og mann þarf svolítið að hugsa sér hvernig aðstæður voru fyrir þessa sjö menn að fljúa til Íslands þarna að hausti í kulda væntanlega í mjög þröngri aðstöðu inn í vélinni. Og síðan kemur strax þessi eftirför, enda var verið að hugsa til dæmis að vernda Hvalfjörðin sem var geysi mikilvægur. Og þeir eru í þessum aðstæðum þetta lengi áður en þeir síðan eru vélin skoti niður þarna upp á heiðinni. Og þessir líkamsleifar þessara þýsku manna voru síðar jarðsettar í Fossvogskirkjugarði þar sem að er kirkjugarður fyrir þýska hermenn sem féllu í seinna stríði og þar eru 17 held ég muni rétt hermenn jarðsettir og þar af eru 7 þessir allir skráðir þar og við langar svona kannski í lokin að segja frá því að fyrsta lagi, þeir voru á aldrinum 23 til 25 ára, þessir 7 menn. Og þeir hétu Heinz Gotte, Matthias Franzen, Horst Kross, Manfred Unger og Alois Schwab og Helmut Engelmann og Hans Tottenhofa. Og Manfred Unger, svo mikið sem ég best fæði séð, átti 23 ára amali þennan örlagaríka dag. En þetta segir okkur líka eins og stundum er sagt að, og því miður hefur nú ekki mannkynið farið eftir því, en að ef maður er blindur fyrir fortíðinni, sér maður ekki nútíðina. Og það er þarft fyrir okkur að rifja upp svona atburð sem gerist svona nálægt okkur. Og þetta er í það sinn sem að átök stríðsins eru næst okkur borgfinningur. Já, og það er gott eins og segir að minna á þetta, stríðið tekur oft unga menn. Já. Og það er nær okkur en við höldum kannski. Það er það. Svona getur gerst á svipstundu. Já, og er að gerast í heiminum í dag, því miður. En það er gott bara að muna að
Ef maður hugsar sér það í dag að, að núna hefur hafa hlutverk víxlast á ýmsan hátt síðan þessi átök áttu sér stað þar sem við mistum svona marga og sérstaklega rússar mistu alveg gríðarlega fjölda manns í þessu seinna stríði og, og svo, svo hafa orðið bandalög síðan út um allt og allt öðruvísi og í dag finnst manni mjög einkennilegt að, að þjóðverjar hafi drepið frakka og, og frakkar þjóðverja og og Bretar þjóðverja, við tölum ekkit Brexit hér en, en Evrópusambandið og svo framvegis. Þannig að já, þetta athyglisverð saga og við erum þakklátt því fólki sem að koma með svona gripi á byggðasafnið í staðinn fyrir að þeir gladist mögulega og ég vil sérstaklega nefna að til dæmis að þetta úr hérna, það bara ungur maður sem kemur með það á 8. áratugnum, finnur þetta á vettvangi og, og hefur hugsun á því að skila því inn á safn. Herri, takk fyrir þetta. Eins og segja, stríðið við höldum kannski að sé fjarri en það kannski líka næri með höldum. Já. Og það mikilvægt að rifja upp söguna. Takk fyrir að sýna okkur þetta. Blessu sér minning þessara góða manna og þakkaði kærlega fyrir þessa stund. Sömuleiðis.